Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mang Cek Bicek, sanak jigon tetanggo, dulur-dulur sekalian, ketemu lagi dengan Cek Idwan Rifai hari ini dengan podcast Baso Palembang. Jadi konten kreator itu adalah hal yang sekarang banyak diminati, dipengeni oleh setiap orang. Tapi dak semua orang sukses kan gitu. Tidak segalo wong oke. Tapi dari niatnya udah kesampean. Kali ini tamuku ini yang luar biasa. Mungkin sudah banyak nonton di medsos, berseliweran, kadang bukan cuma nonton, ketawa ketiwi dewek, ngakak dewek, nonton hasil karya narasumber tamu kami, yakni sepasang, ini sepasang namanya ini ya, sepasang konten kreator dusun yang fenomenal. Nek No dan David Peter, apa kabar? Nek No, selamat datang. Alhamdulillah, baik. Alhamdulillah, ya. Bukan, baru turun haji apa? Iya, aku jingok apa turun mobil tu, turun mobil bukan turun haji, belum. Aku sih gancang tu, turun ya belum, naik belum kan? Belum lah turun. Belum turun. Ya, jadi hari ini muncul TVRI ya, Nek No? Nah, insya Allah ada undangan dari Bapak ini. Cek Ridwan, Cek Ridwan. Cek Ridwan. Ya, Cek Ridwan. Tadi subuh dadakan bae. Dadakan bae. Nelpon David habis sahur, ruponyo dio ngangkat. Oh, ya Allah. Habis makan sahur. Habis makan sahur. Nah, itulah ya. Nah, jadi siapo dulu nak betanyo ni, duo-duo ado David Peter, Yupiter, David Yupiter dengan Nek No gitu ya. Ini ni, mak mano raso jadi konten kreator yang viral. Nah, yang ngetop. Berapo follower ni sekarang? Kalau follower sih, itu apa, kalau kita ni punyo berapo platform. Oh, platform. Kalau di TikTok itu sekitar 135. Ribu. Kalau di Facebook itu 150 ribu. Ribu. Di fanspage 150 ribu. Di Instagram kita masih kecil, sekitar 50 ribu. Ah, itu berapa lama bangun itu? Kalau itu sih, kalau naik-naiknya dalam setahun ini, dalam naik-naiknya. Setahun ini ya? Tapi kalau kami bangun, kami konten itu dari berapa nih, No? 2018. 2018. Berarti baru 7 tahun ya? Iya, 2018 ya? Iya, berarti itu udah mulai bangun ya? Mulai bangun. Nah, iya. Nah, Nek No ini, Nek No ini kan, siapa yang membuat menjadi trademarknya Nek No ini langsung naik gitu? Karena caknya ada ikonnyo ini kan, David ini tukang nguntalnyo, tukang nyambernyo, tukang mancingnyo kan. Nah, Nek No ini kalau sedikit ngomong ber gitu lah. Nah, itu kira-kira siapa di antara berdua ni yang muat itu jadi anu? Jawab deh. Apa Nek No dewek? Dari arah-arahan itu kita jawab, arah-arahan kita jawab. Iya. Siapa yang itu bikin suruh nyuruh? Yang nyuruh anaknya dewek, David Jupiter. Oh. Oh, jadi diarahkan oleh David ini. Ayo. Caknya nyingok potensi Nek No ni bagus ya. Untuk jadi ke konten kreator ya. Kalau ide dari mana, Nek No? Kalau ide ya dari aku galo. Dari David galo. Dari aku galo. Awalnya dulu aku buka akun itu 2017. Setelah tamat kuliah, dak katik gawe, aku buka gonta-ganti talent, dak naik-naik. Dak naik-naik. Naik-naik. Ku cubo Nek No samo anak aku. Cubo naik. Oh, tapi dulu Nek No dulu masih terkenal samo di apa? Di Empat Lawang, di Empat Lawang bae, di dusun. Oh. Jadi konten kreator dusun bae, dak itu. Oh, artinya Nek No lah ngetop dulu tu. Yo, dulunya alhamdulillah dulunya masih di dusun. Di dusun. Dusun tu besar. Oh, dari situ baru menyingok nemu ke Nek No ni untuk jadikan trademark atau ikonnyo gitu. Jadi sudah gonta-ganti talent pokoknya. Oh, gonta-ganti talent. Baru inilah yang dapat, ya, yang dapatnya mak dewek dak tahu. Nah, iya. Jadi selama ini nyarinya ke mano? Budak Palembang banyak ku itu ke, yang palak botak lah, wong-wong rumah-rumah ni sudah galo. Oh. Tapi yang naiknya Nek No. Nek No lemak mano ngonten dengan anak dewek ni, kira-kira rasanya lebih mudah komunikasinya apa-apa? Pokoknya cak itulah, lemak dak lemak kita pokok berjuang terus. Berjuang. Kusangko tadi lemak dak lemak pokoknya 100. Itu dia. Iya. Ku pikir tadi jawabannya. Oh, artinya memang lemak dak lemak jalani gitu ya. Jalani. Tapi sehari-harinya apa, Pit? Gawe, Pit, dengan Nek No ni dulu dia no. Kalau Nek No ni dulu, Nek No ni kan sebagai tulang punggung keluarga dulu, masih aku masih itu, masih sekolah. Masih sekolah. Ya, masih kuliah. Jadi, ya zaman dululah, ya namanya kami, aku ni terlahir dari keluarga yang diomong ke dak mampu ya masih ado itu. Masih ado. Diomong ke mampu ya pas-pasan kan. Ya. Karena Nek No ni ya untuk itu apa, nyari duit dewean. Oh. Nyari duit. Bapak aku dulu Dak bisa lagi. Dak bisa lagi nyari duit. Itu aku masih kecil kan, eh. Nah, itu. Jatuh naik duren, jadi dak bisa duduk lagi. Oh iyo, sana duren banyak, ya. Jadi aku dulu pertamo awal buka, aku niatke aku buka akun ini dulu pertamo main di plat merah, YouTube, YouTube samo itu. Aku niatkan, aku buka ini nih untuk mengumrohkan kedua orang tuaku. Oh, niat mulia itu. Insya Allah dimudahkan. Alhamdulillah sudah itu. Alhamdulillah sudah kesampaian. Sudah kesampaian. Oh, iya, ada konten Nek No lagi Mekah, eh? Ada, ada, ada. Aku nyingok Nek No sampai Mekah aja. Jalan. Oh, itu ya? Iya, sudah, alhamdulillah. Oh, ya Allah, subhanallah. Kato Kupit, dapat duit idak kito ngonten-ngonten ni. Iya. Pokoknyo, Mak, kito ngonten, niat aku nak umrohkan mak samo bapak. Ya. Soal duit urusan kaji. Insya Allah, jiku. Mudah-mudahan tercapai kalau kau baik samo wong tuo. Oh, iya. Insya Allah bulan 9 ni tadi, Nek No sudah berangkat umroh. Samo David? Samo David, bapaknyo sudah ninggal. Oh, ya Allah. Artinyo niat awak itu bersih, bagus, mulia. Allah ridho. Benar, benar. Allah ridho ngejuk jalan. Iya, iya. Buktinyo fenomenal. Walaupun mainnya dulu dusun, sekarang sudah bukan dusun lagi, nasional lah, iya, alhamdulillah, internasional. Alhamdulillah. Iya, tapi aku tertarik tadi dengan kalimat bahwa hidup awak idak do, dak katik, dak katik, ya, cuma pas, ya. Sekarang pas jugo, ya, pas-pasan, ya. Alhamdulillah. Ya, pas nak beli mobil ada duit, gitu lah. Alhamdulillah. Pas nak beli rumah ada duit, gitu, ya. Alhamdulillah. Lagi beguyur, Nek, eh? Lagi beguyur. Dari hasil konten itu. Ya, ya. Pas nak berangkat umroh lagi ada duit. Alhamdulillah. Tidak apa, pas-pasan itu kan, itu. Banyak sponsor sekarang. Iya. Oh, banyak endorse. Banyak endorse. Insya Allah, siapo Nek No, tapi wong pejabat, kito anuke dulu 13 DPR. Nah, 10 jadi. Jadi 10. Insya Allah. Jadi 13. Ya. Jadi 13. Oh, luar biasa. Sekarang wali kota Palembang jadi. Di Lahat, insya Allah jadi. Jadi. Pagar Alam jadi. Cuman sikok yang tidak jadi. Empat kito pegang. Oh. Tigo jadi. Alhamdulillah. Berarti dukungan follower itu. Follower Nek No, Nek No lewat perantara. Ya. Perantara. Perantara Nek No David, wong ini langsung, nah. Nah, iyo. Kalau kami bukan karena kami, tapi karena mungkin ibarat kata wong tuh kito itu apa, siarkan sedikit sedikit, mungkin berakibat dikit. Iya. Ya, kalau kami, kami bukan apa-apa. Nah. Ya, siapa Nek No? Wong dusun, wong lah tuo. Iya. Nah, jadi mungkin dari khasnyo ini. Memang aku selalu ngikuti kalau kontennyo Nek No samo David ini. Kadang-kadang lagi guling-guling muka ngakak dewek. Kato wong rumah, "Ngapo ketawa dewek?" "Ini nah jugo Nek No." Nek No ni laju ngakak. Sangkonyo ngapo kito ketawa dewek kan, ruponyo itu. Nah, artinyo itu ado ide cerito. Nah, siapo yang mulai ide cerito ni? Atau mikir dulu lamo, atau nyingok situasi, atau apo ide cerito tu muncul? Kalau di ide kito ni, aku sih buat ide kito ni senatural mungkin. Senatural mungkin. Cerita kehidupan sehari-hari. Idak pakai apo? Idak pakai dramatisir. Dramatisir. Dak, ya. Terus idak pakai apo namonyo? Karakter. Karakter kami cak inilah. Iya, iya, apa adanya. Ketika kami lagi makan, Nek No ngonten gitu. Laju, kata Nek No. Oh. Oh, mak itu. Iya. Ketika lagi di toko, Nek No, nih. Oh, Nek No. Nek No, Nek No bilang cak, bilang ngomong ini, aku ngomong ini. Oke? Oke, siap. Iya. Memang Nek No ni hobinyo nyeletuk. Iya, nyeletuk seger itu. Celetukan seger itu. Celetukan seger. Asak dia nyeletuk langsung ger gitu. Kadang kan aku buat, memang karakter Nek No nian. Nek No ni wongnyo minta ajari HP. Kalau idak belum diajari, belum diajari, belum kita laksanakan, belum ke selesai dia nyuruh. Oh. "Bit, ngapo ini dikunci ni? Nah, ini ni. Bit, ngapo ini?" Nah, aduh, ku buat itu memang itu. Jadi konten. Jadi konten. Nah, ya. Iya, nian, enggak susah pakai handphone, Nek No. Jadi kadang-kadang di rumah, di tanggo banyak ide gitu. Kadang-kadang sekitar-sekitar. Sering muncul ide-ide di sekitar rumah tu lah ado. Sering, Nek No. Ya, ya. Nah, jadi apo yang dilakukan ini ternyata duo beranak ini, pemirsa, jadi tim yang solid. Fenomenal. Iya. Kemudian memang aku juga nonton, natural memang. Kadang-kadang dak pulo ribet deh ceritonyo tu. Cuma misalnyo masalah apo jadi ger. Kadang-kadang cuma semenit kamu tu, tapi ketawo wong panjang ni. Kata banyak, lamo lah wong ketawo pada kamu main semenit tu. Nah, Pit, sudah ni, anu, pergi umroh sudah ni, kecape, tercapai. Apo lagi niatnyo lagi untuk anu, wong tuo ni? Nah, wong tuo ini yang ibarat kita kalau zaman dulu, Nek No, Quran buruk, ya. Quran buruk jangan dilangkahi. Kalau nak selamat, Iya. Nah, pelihara Quran buruk ni. Nah, awak sudah melakukannyo. Nah, sekarang mungkin ado cita-cita lain untuk anu, untuk Nek No ni yang masih seger. Berapo umur Nek No? 73. Ya Allah. 73. Iya. Oh, masih seger ya. Tapi ni anak bongsu. Bongsu. Nomor enam. Dia enam begading. Oh. Tapi paling kecik empat betino, duo lanang. Oh. Tapi lemak jugo dapat. Tapi Dapit ni insya Allah rezekinyo dari bapaknyo masih hidup, dari lampu, dari ekonomi, dio tu lah yang ngirim. Oh, ya Allah. Jadilah kebaikan anak kecik ni, paling kecik dio. Ya, tinggalnya di? Di Pagar Alam. Pagar Alam. Di dusun lagi atau di kota? Di kota. Kota. Oh, pusat kota. Di kota, di pusat kota ya. Ha. Dulu kuliah di mana, Pit? Aku kuliah di Pagar Alam tu lah. Oh, Pagar Alam tu lah. Memang ado background-background cak seni, cak ngonten. Aku, yo, aku itu kuliah ngambil komputer. Jadi seneng-seneng ngedit. Oh, tapi seneng editing. Ngambil komputer ya. Tapi malam idak dihukum kan, idak ya? Idak. Kalu gek siang ngambil komputer, malam dihukum. Arti duo fakultas. Ya, alhamdulillah, enggak. Kan kato wong tu, kalu kito sudah menginjakkan apo, meminta apo sesuatu di tanah suci itu, kato wong tu, satu persatu doa tu bakal terkabul katonyo kan. Ya. Alhamdulillah balik dari apo? Balik dari umroh itu, satu persatu, ya, setidaknyo doa punyo rumah, Nek, eh. Ya, ya. Punyo rumah, alhamdulillah sekarang lagi proses bangun di Gandus. Gandus ini? Oh. Gandus. Ya, dah itu, kalau itu karno Quran buruk tadi, doa Quran buruk ni. Jadi, kalu Gandus, Quran buruk deket Quran Akbar. Heeh. Quran besar. Ini Quran buruk. Iya, iya, ini Quran buruk. Dia Gandus ada Quran Akbar. Akbar, Quran besar. Berarti deketan. Ah, deketan. Artinya nyambung. Nyambung. Luar biasa, ya. Jadi sudah proses rezeki mulai ngalir, ya. Ini namanya beranjak dari bawah. Ya, ya, ya. Proses hidup manusia ini kan dari bawah, ternyata lantaran, ya. Kalau Palembang tu ada lantaran, yo. Lantaran ngonten. Tapi ngontennyo bareng wong tuo dewek langsung connect, ya. Nah, Nek No, ado simpenan pantun tu? Ado gak ngucak-ucak tu? Ah, ya, ado dikit-dikit. Boleh, laju lah, dak apo-apo. Nek No, penonton di rumah banyak nunggu nah. Pantunnyo. Ya. Ah. Pergi diantar, pulang sama si Agus. Oke. Cakep. Cakep. Biar sama lancar, pinjam dulu Nek No duit 100. 100 terus. 100 tu 100 apo? 100 perak, 100 ribu apo? Pokok 100. Pokok 100. Nah, pinjam samo itu, samo sapo? Wali kota kito, wali kota kito. Wali kota kito. Ya, wah, banyak wali kota kito. Sebut siapo, Nek No? Wali kota kito Ludi Pagar Alam. Ah, ya, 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 ya. Ah, ya, ini Ludi Berta. Ludi Berta samo Ludi Pagar Alam. Yang di Lahat, Bupati. Bupati. Bursa, Bursa Sarnubi. Bursa Sarnubi samo Widya Ningsih. Widya Ningsih. Ya. Ya, di Palembang. Yang di Palembang ni Ratu Dewa. Samo apo ini wakilnyo? Ratu Dewa samo Prima Salam. Prima Salam. Prima Salam. Insya Allah Empat Lawang. Insya Allah Empat Lawang, Habib Heni sekarang. Oh. PSU gitu. Yo. Ah. Kalu-kalu be dikasihnyo THR untuk lebaran. Jangan. Bukan, sekarang ini posisi di Palembang dah berapa hari? Atau memang sudah berapa lama di sini, Palembang ini? Lebih kurang dari bulan 10 ini tadi. Di Palembang, eh? Setahun kalu, eh. Wih, men tahu dulu dari kemarin-kemarin kita ngobrol sini. Setahun. Iya, iya. Tapi kato balik lagi no justice, no viral, ah? Apa? No viral, no justice tadi. Iya. Samo bae. Kalu idak viral, dak bakal kenal wong sini. Iya. Jadi tetep bae Pagar Alam ya, Lahat ya. Ya. Ini adalah tempaan baru. Insya Allah kagek kapan-kapan kan kita ajak lagi. Nah, Nek No, wong ini kadang-kadang kan penasaran dengan Nek No ini kan. Nek No ini nyingoknyo biso ini. Tapi aku nyingok idak ngelawak Nek No ni sebetulnyo. Cuma nyeletuk-nyeletuknyo lah. Kalu pelawak kan mungkin nak pakai baju pelawak nian, atau ngomongnyo diatur nian. Tapi ku jingok Nek No dak ado ngelawak. Cuma kalu dio ngomong atau dio nyeletuk, ah, itu one take apo berapo kali take kalu ngerekam Nek No ni? Kalu posisi sekarang lagak apo? Kalu itu masih awal-awal press, aku ngonten samo dulu masih satu take, apo, sekarang itu kadang kan limo, kadang kan kalu lah bebal kan kalu 20. Oh, galak bebal jugo. Bebal jugo. Aku kadang kan. Kalu sehari ado target dak ngonten? Sehari itu target konten pendek itu sekitar delapan. Oh, sehari target ya? Heeh. Delapan, oke. Berarti lumayan jugo nak nyari anuan ini. Dari topik dan idenya lapan ikok tu. Sehari tu. Iyo, kadang-kadang dari bangun tiduk tu ye. Timnya ado? Ini tim kito ni ado berapo? Ado tigo sih sebenarnyo. Oh, iyo, masih mudo-mudo nian. Iyo. Iyo, lah itu keponakan. Satunyo tu timnyo lagi nak balik siap-siap ke Pagar Alam tadi. Pagar Alam, Pagar Alam. Sudah. Ya, sudah mudik ke Pagar Alam tadi. Timnyo kito ni, iyo, ado itu betino sikok, lanang sikok. Lanang sikok. Supirnyo jugo ado. Kalu kami pergi keluar kota. Iyo, iyo. Kalu nak dapet galo, capek. Iyolah. Mano nak pikir buat konten, mano nak bawa mobil. Iyo. Tapi Nek Eno kan pernah jadi tukang parkir. Parkir makso pulo minta. Parkir. Minta 100. Minta 100. Oh, jiku, hai preman Nek Eno ni. Namanyo jadi tukang parkir ini ruponyo. Banyak talenta Nek Eno, tukang parkir, aduh. Iyo. Apolagi Nek Eno setahu aku, nah, aku parkir. Wah, main biliar kemarin ni. Main biliar di Pat Awang. Ado situ biliar. Iyo. Aduh. Aduh, jadi serbo akting pacak. Pacak kalu. Nah, kito anu ye, bahaso daerah ye kadang sering pake ye. Iyo. Bahaso daerah ye. Bahaso daerah. Kalu pas tibo-tibo, tapi bahaso daerah tu cuma celetukan ye, idak seluruhnyo kan. Takut dak kalu bahaso daerah ado yang bukan daerah dak ngerti misalnyo? Ado dak kekhawatiran tu? Kan kito disertai subtitle. Subtitle. Nah, oke. Subtitle. Terus mayoritas penonton kito ni, walaupun dia di luar Sumatera, itu rantauan orang kito, wong kito. Nah. Wong Palembang jugo ngerti. Iyo. Karena bahasonyo tu o, samo ujungnyo o. Iyo. Aku wong Palembang yang ngerti ya. Nah, jadi kalu dulu kan mungkin karena dia sebagai konten kreator dusun kan, bayangan cuma di dusun bae kan. Sekarang sudah dunio nonton. Wong daerah situ yang sudah di merantau atau yang sudah merantau sampai ke luar negeri kan. Kadang-kadang kangen nyingok anu, yang kamu tu banyak di-share wong. Heeh, benar. Dikit share. Grup ini share. Share lamo-lamo banyak kan? Banyak, banyak. Dari share. Nah, sekarang komen di DM atau komen wong, apo yang kiro-kiro yang membuat, yang berkesan atau yang justru yang tidak mengenakkan? Pernah dak dapat itu? Lah, kalu ngadapi manusio ni ya ado duo galo. Ya, betul. Namonyo netizen, kadang kan dak setuju, kadang kan ngomong ke Nek No, "Eh, sudahlah, ngonten-ngonten awak tuo." Ya, awak tuo katonyo. Lah bau tanah, iyo, iyo. Ini bau parfum hari ini. Besikir dulu bae, katonyo, yo solat bae. Oh, iyo. Yo dak kena lah kito bawa solat, bawa sikir di konten. Iyo. Nah, dikontenkan, iyo, dikontenkan. Ini kan urusan kito dengan Allah kan itu kan. Mungkin di kamar bae kan itu. Oh, itu ado jugo yang comel-comel. Ah, iyo, udah jadi netizen. Netizen. Apo nek kato Nek No, deterjen? Deterjen. Deterjen. Nah, kalu yang anu ni yang bagus-bagus seperti apo biasonyo kalu? Kalu yang bagus-bagusnyo alhamdulillah banyak yang support. Walaupun bukan idak sebaso, tapi banyak yang support Nek No ni. Itu setidaknyo walaupun bukan di Palembang bae, walau di luar negeri, kadang kan banyak, kadang kemarin itu ado yang ngajak wong dusun di Amerika, ngajak collab. Iyo, ngajak collab. Ngajak collab, ado wong dusun di Amerika. Kalu itu. Pada intinyo, alhamdulillah, Nek No. Alhamdulillah. Apo, banyak jauh-jauh. Banyak pulo yang support, ado pulo yang, ado pulo yang julid, ado. Ya. Yang kadang-kadang anu ye, wong-wong kalu yang misal tersentuh ye. Ya. Nah, cak mak aku. Ah, iyo, benar, benar. Ah, iyo. Nah, cak mak aku ini. Oh, cak mak aku, yo, ngaplah mak kamu kontan aku ni. Iyo. Kadang-kadang dio dang, apo, dio ngado rezeki jugo, "Mak," katonyo, "kirimi anu," katonyo, "ini apo?" Rekening. Nomor rekening. Kasihnyo, ujinyo, cak mak dio, alhamdulillah, berarti kito ado rezeki di situ. Alhamdulillah, itu wong suko dah, ya. Jadi, kemarin itu ado ketuo apo ni, Nek No? DPD Bengkulu. Katonyo Nek No ni mirip nian bapak mamaknyo. Sampai sekarang jadi mamak angkatnyo, DPD. Oh. DPD Bengkulu. Di Bengkulunyo, apo, diangkat, apo, diundangnyo ke Bengkulu, di apo, di itunyo. Terus dio ke Palembang kemarin, Nek No. Mungkin dio terhal ya, teringat ya. Iyo. Teringat emaknyo ya. Di Bengkulu diundangnyo, balik dikasihnyo. Di sini diajaknyo makan, dikasihnyo pulo. Alhamdulillah, itu, yo. Alhamdulillah. Oh. Ketuo DPD Bengkulu perasaan dio. Iyo, iyo, itu artinyo wong suko. Wong suko dengan kito, dah, ya. Kalu yang julid bodo amat lah, ya. Ya, bodo amat. Ya, karena hidup ini kan, manusio tu uji kamu tadi, duo tu lah. Duo tu lah. Dak mungkin dak seneng galo, dak mungkin pulo dak seneng galo. Ado bae. Nah, sekarang ini, artinya dak lamo lagi ataupun jugo sedang proses rumah ya bangun ya. Di Gandus, berarti banyak di Palembang agek ya. Iyo, benar. Banyak di Palembang ya, walaupun di Palembang tapi ngontennyo tetep banyak peluang. Aku jingok ngontennyo dak mesti harus ke kota, ke mano, kadang-kadang cuma depan rumah dewek. Nah. Iyo, iyo, iyo. Iyo, idak sampe nak nyari ikon-ikon, inilah ikonnyo gitu loh. Mano adonyo bae. Mano adonyo bae. Nah, aku setuju kalimat mano adonyo bae, lancar lancar bae. Nek no dak katek target-target kan, misalnyo nak berhenti umur berapo, idak kan? Insya Allah, kalu badan sehat, dio ado umur, terus kito. Terus. Ayo. Ya, terus. Tapi katek penyakit kan? Hah? Sehat kan? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah. Kantongnyo be dak sehat. Itu dia. Itu waktu nelpon Ratu Dewa itu. Iyo kan? Dompetnyo yang dak sehat. Ayo, say hi dulu Pak Ratu Dewa, Nek no. Ayo, Ratu Dewa, ayo. Ratu Dewa. Nek no lagi podcast di Podcast. Ini apo ni? Bukan, TVRI. Kalau podcast, TVRI. Yo. Kalau podcast tu puskesmas. Podcast di TVRI. Nek no mulai kenal dengan pejabat, ya, samo Ratu Dewa. Ya, muka pintunyo ya. Ya, muka pintunyo. Ya, sekarang dengan TVRI, dengan ketemu sekarang lah Cek Ridwan. Nah, dengan Cek Ridwan. TVRI dengan Ridwan. Ya, ya, mudah-mudahan lah kita ini kan saling support, saling doa. Ya. Amin. Nah, apapun dari mereka yang alhamdulillah tadi kan dari 13 ya, 10 berhasil ya. Alhamdulillah. Jadi efektif nian ya. Ah, alhamdulillah. Melalui jalur ngonten ini ya. Mudah diinget wong. Diinget wong langsung kan. Oh iyo. Nek no, oh David ini dah. Jadi berpengaruh pada peta politik. Jadi lucu-lucuan bae. Lucu-lucuan. Tanpa kami bawa ke politik pun lucu-lucuan bae. Iyo, cuma karena supportnyo siapo di belakang layar, malah boleh imbasnyo. Iyo. Itu namonyo tuah, tuah. Tuah. Iya. Tuah, tuah dari ngonten. Ya, ya, tuah. Jadi Nek no David ni harus jago sehat tu ni. Karena otaknyo, idenyo dari dio ni banyak maksudnyo. Kalau dio lagi nemu, hari ini dah berapo sampai hari ini? Sampai saat ini sudah berapo ngonten? Hari ini, caknyo bulan puaso ni agak dikit kami ni. Oh, iyo, iyo, karena dikit. Karena proses mungkin aku kadangan bangun lah jam berapo ni. Iyo, iyo, kan. Kadangan. Udah subuh tu orang tiduk lagi. Iyo, benar. Jam 2, aku ni tiduknyo sekarang jam 2, jam 2 tiduk. Iyo. Sama ngedit kan, kalau ngedit aku masih aku. Oh, editing masih aku tu lah. Kalau, karena beda editan, mungkin kan beda editan wong tu sama beda editan. Karena awak ado chemistry. Yo, itu. Kemarin itu masih Yoga nih, Yoga. Yoga, karena Yoga sudah nak balik ke Pagar Alam, sudah aku tu. Ado waktu-waktunyo dak nguploadnyo yang kiro-kiro cepet ditangkep wong potensial gitu? Misalnyo jam berapo atau apo, hari apo, misalnyo waktu ngupload itu. Kalau aku sih nguploadnyo itu pagi-pagian sekitar bangun tiduk atau apo? Terbuka mato, ngupload, sudah itu tiduk lagi. Oh, dak katik artinyo bahwa harus jam sekian, jam sekian. Dak. Heeh, ya. Mungkin karena followernya sudah banyak itu kali ya. Wong pasti langsung buka gitu ya. Pagi tadi tu aku pagi buka itu ya. Ado muncul tentang apo gitu, lupo aku gitu ya. Dan ya, uploadan anu lah. Baru ku jingok, nah, baru ni pagi tadi. Dak tahu tentang lupo, saking banyaknyo ya. Nah, jadi, apo namonyo, kalau nak ngupload, ngupload deh. Ini caknyo memang natural nian, ini alami nian. Dari buat kontennyo, dari mengupload dan mengemasnyo, ya. Tapi karena awak backgroundnyo jugo anu, bagian anu komputer, jadi editing itu sesuai dengan maunyo seperti apo, ya. Nah, jadi aku sedikit bae bahwa posisi menjadi konten kreator dusun yang fenomenal ini sudah mencapai anunyo, mencapai tahunnyo. Ya, begitu ya. Nah, apo, kalau di posisi di anu, di ini dak katik segmen kan? Ya, katik. Segmennyo, kalau kalian ni segmennyo bebas kan? Bebas. Ngontennyo idak masuk anak mudo idak, tapi wong nontonnyo segalo kalangan. Nah, segalo kalangan itu kan. Nah, jadi, kalau nyingok mak ini, mudah-mudahan apa yang dikembangkan lagi pacak naik lagi. Nak duo kali umroh apa nak haji, Nek No? Masih. Kemarin itu ado apo? Iya. Kemarin ado jugo tawaran kalau insya Allah dari owner, salah satu owner anu, travel umroh dan haji. Travel umroh haji. Bakal Nek No bakal di, insya Allah katanya kalau dia ada rezeki bakal diumrohkan lagi ya, Nek? Bakal umroh lagi bulan apa ini tadi? Ya. Lah daun. Oktober katanya. Oktober. Insya Allah. Iya, kalau ada rezekinyo, Nek no bakal diumrohkan lagi, insyaallah. Kalau aku sih, ya sudah, dulu kan dulu orang tuaku. Aku, kalau aku masih pacak. Ya, tapi biasanya kalau ada pendampingnyo biasanya. Nah, kalau kan pendampingnyo itu kan plus. Nek No ni kan baru 37 umur kan. Iya, 37 balik. Iya. Jadi harus dikawal gitu. Kalau memang wong dewek, anak dewek kan lain. Iya, kita kan. Tapi alhamdulillah aku ini cerita tu di umroh. Wong dak kenal-kenal kalau samo Neno, Neno dak befoto, Neno dak befoto. Iyo. Yo, kadang kan dak dilayani, dak lemak, kadang aku takut ketinggalan. Kagek aku nyasar. Yo, foto dulu Neno, kadang lah jauh di mano Dapi tadi. Iyo, iyo. Foto. Banyak juga aku foto di Mekah, insyaallah. Beredar, beredar berarti foto Nek No di mano-mano. Nah, kalau dengan TVRI, pernah nonton TVRI atau pengen dak lebih banyak lagi berkiprah di TVRI? Kami ajak. Kiro-kiro kagek ke depannyo atau seperti apa nyingok TVRI? Kalau khusus kundang di TVRI nian, ya, baru kali ini kan, kalau kata wong masuk TV tu. Iya, iya. Masuk TV, Nek No, galak masuk TV? Ai, masuk TV ni dak muat, badanku besar. Iya. Tidak muat. Wah, ini TV ah, ini nih. Lah, ini TV masuknyo. Ai, kabarnyo nyo kenanggung, mati aku kabal kalu kena setrum. Masuk TV kena setrum. Ya. Kabel banyak. Kalau diundang untuk diundang stasiun TV, dulu pernah waktu kami 2000 berapa sebelum itu nih. Pernah diundang sebelum Covid. Tapi diundang dari salah satu TV swasta di apa? Di itu, Jakarta. Jauh lah. Ah, jauh. Tapi karena berhalangan Covid dulu dak jadi kan. Gitu. Terus kalau konten Nek No berseliweran di TV ni lah sering. Iya. Sering. Ya, nama berseliweran di Kata wong ada di TV, kamu ada di TV. Tapi alhamdulillah Nek No, gitu kalau misalnya bakal sering kita di TVRI. Ya, amin. Insyaallah. Bu, nomor HP lah sudah, telepon lagi. Bakal sering kita di TVRI. Fit, bayar Fit. Ah, mana itu ajak Nek No aja kita. Cuma lah itulah Nek No. Daripada direncanakan, direncanakan itu. Ini langsung itu. Langsung jadi, ya itu. Ah, jadi terima kasih untuk David dan Nek No ini yang katik rencana hari ini tiba-tiba ditelepon habis subuh tadi langsung angkat, langsung jadi hari ini, langsung nge-podcast. Biasanya kamu sibuk kan gitu. Nah, mungkin ada satu kalimat, dua kalimat untuk penonton, apa inspirasinya? Kalau untuk penonton sih, sekarang kan bertaburan konten-konten kreator baru. Pada intinya mengonten itu tidak semudah membalikkan tangan. Kata Nek No tuh apa Nek No? Bukan lok kapung dan kunyit, Nek No. Berproses. Berproses. Jangan ngonten baru apa, 1 minggu atau 2 minggu sudah mengharapkan gaji besar, karena sesuatu itu perlu proses. Proses. Nek No nak ngomong apa? Boleh ngomong penonton di rumah. Ada dia ngomong. Apa? Bepantun boleh. Ayo. Nah, hidup itu seperti Hidup itu seperti donat. Nah. Walaupun bulat-bulat, manis rasanya. Iya, berlubang-lubang. Ah, walaupun berlobang-lobang, manis rasanya. Ah, itu dia. Iya. Jadi hidup seperti donat, walaupun berlobang, tapi manis rasanya. Manis rasanya. Tidak masalah hidup kalau lagi apa, lagi ada cobaan, tapi nikmati manisnya. Ya, itu benar, benar. Payo, terima kasih banyak ya, David Peter, ya, Ayu Peter, dan juga untuk Nek No, luar biasa. Insya Allah caknya bakal ketemu lagi kita nih ya. Baca kita di lain acara bakal muncul lagi ya. Kita cari, kita cari. Iya, iya, amin, amin. Kagek kan lebaran kan? Iya. Nah, kabarnya insya Allah lebaran kita David muncul di TVRI lagi. Insya Allah, insya Allah. Ya, dalam acara Sumsel Berlebaran. Nek No, sekali anu nelpon David, langsung duo diajak. Nah, kagek Nek No diajak pulo dak ya, untuk tampil di TVRI Sumatera Selatan. Iya, iya. Oke, terima kasih Mang Cek Bicek, sanak jiran tetangga, luar biasa obrolan kami hari ini. Mudah-mudahan bisa nyegerke penonton. Ya, ni ke mano-mano ado Nek No panggil bae, "Nek No, Nek No." Nah, karena Nek No sekarang sudah milik semua orang. Nah, ya, bukan milik David dewek. Jadi milik semua orang Indonesia dan warga Sumatera Selatan. Itu bae ya. Terima kasih ya, Pit. Nek No, makasih. Dan sampai ketemu lagi. Cek Ridwan pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.